Tiliye toma nanang barotte ebong ki otaliye otaliye toma idu opuronto opuronto sompotti obo. Ei aro hotte je tumi belet dan do, belet dan donar phole hotte tumi je jonman jonmantore sastro bichar o do pariba, aro dokko ekko hoda batta hoi pariba. Hoito ekdagi hoda hoi no patto, ekdagi pari pille ai. Hoito siyan hoite ago jonmot belet danor punyor phol. Ai ekko parim de siyan ami ohongkar guri hong nang na, siyan bad, siyan guri no pare do. Tale ei sitte no pare hijebe, tara no patton hijebe, tarare ami sahajjo guri, bobissot jene paron. Ei tarare ami belet dan gora bajidi. Bobissot jene sastro bichar done, debo manuccho mongol otte, gom gom hoda hoi paron. Ei de suj danor punyor phol hi? Succho sigon, hintu ta gunan sigon noi. Hotte se gunor phole jonman jonmantore hotte tui buddhi bola obe. Hono ebong ki silpo bidde ja kichu mistri oleyo bekkani dokko gore tui ham guri paribi hotte. Ei sitte hotte ei osto jol sauni je gamja dan dili, ei punyor phole nirogi ebegoi. Te dan do othali je age, ecche paniyo dan dile tripti pan, te bele batti dan dile sokkusman, joda dan dile suk, te bhat dan dile bonno pan, te ei hotte gyan dan, boi dan dile progga pan, bekkani sidu guri age. Te ecche so tumi sidikke sujug, ecche hi tumi mila morode piyo na nobo? Sidikke sujug piyo do, tale tomar hottoman bhaggo ikke manob kule jonmo onei, attiyani dol hine, hanani dol hine, sokkun dol hine, muani dol hine, tumi je hamani guri pajjo, tale hottoman ekkan tomar bhaggo. Ei sitte bhaggo tomar emon sujug. Te ki, ek jone jone do hoda hon nanan prokare. Te ortat ei sitte lagibo de ki, te Bhogoban Buddho ek somoy ekko nang mile porsono gocche, Kingsu Raja Adhipatti, Kingsu Raja Rajissaro, Katangsu hotte birajo hoti, katang baloti bujjati. Te hotte prokrito raja hi, hon raja hi sason gore, ar hotte hare dulo mukto bola hoi, ar hotte honna murukko ba ogyani hoi. Te se kase siram porsono gora jiye, te Bhogoban Buddho siyot Nondom, Uttor Manob name tare segedi, iyen Buddhor bittito hi ojon no jane. Te siyot hoide, prokrito bele ekmatro ei raja olode soro indriyo domon gurinei saradik adhipatti raja. Orthat soro indriyo domon gole prokrito raja oi. Se raja thakkere prokrito te hi sason guribo? Trishnare sason guribo de, daj banebo de trishnare. Ikko do trishna gore daj banette, pet pure hebe mui hor. Sekkene hote, mane mui belle hi baneyonge. Soro indriyo domon pet puriyer. Pani heye da. To hono hitte hissu hebe de noi. Somoy jeyegoi 12ta bajje tui hi hede? Tahole ei sen trishna bo ebar mosa harani noi. Ta tui do 12ta bajile hebe oji. Iya tui ole ta sa horongoi. Tahole ei sitte hotte trishna bo ama sa harani oide. Ei sitte olode ta lobh desh moho hoi gole prokrito tuli mukto. Ar jara hotte ei mitte ditte ogyani trishna probritti take murukko bola hoi. Tahole ei sitte te porosno ekkan icche de ei margo hoi porogar ar sotto hoi porogar ba sari arjo sotto Bhogoban Buddho hoye, te sari arjo sotto moddhe dukko arjo sotto, dukko somudoy sotto, dukko nirodh, dukko nirodh margo sotto, sini bojate abar somoy age, somoy lage. Te margo hotte ser prokar, Sotapotti margo, ebong ki Sokritagami margo, Onagami Orohotto margo. Margo judi ekko guri di ekka aro lagibo, ar loukik margo hotte Arjo Ostangik margo. Tahole sibe loukik, sebabe guri dhora jai. Ei je olode ei Sotapotti, Sokri, Onagami Orohotto margo. Ei je, te ibe judi Arjo Ostangik margo loukik ar lokottor bede tin bhabe bibhokto age, sil sikke, somadhi sikke, progga sikke. Ei se khetre olode ei sebabe guri tuli dhora oi. Te haji somoy do haji aro ekka aste silo lobak, 11:30 bajilo. Te se khetre hoito margo sotto hoda hode ekkana ei somoy lagi pare, karon ikke judi sari arjo sotto hoda hong, dukko arjo sotto, dukko somudoy sotto, dukko nirodh sotto, dukko nirodh margo sotto. Sidikke dukko huttun pei, jormo dukko, jora dukko, bedi dukko. Te bele songkipto guri judi hoi, jormo dukko hare hoi, jormo dukko jormo olung, siyan noi, jormo dukko ma pedot hiri riyong, je 900 rokkoi, 300 arloi, ar olode jehetu 900 mangso besi, 71 nejei matri pedot jormo onar sate sidu robiyong. Sei pore hoide jormo olung, hoto osohay obostai sidu, luo gombi norogo dukke dukko peyong, ei dokke jormo dukko onubhob gora jai. Tar pore hotte aro je ki aro murile aro jormo obo, huro pedot, suoro pedot, guru pedot ja puribo aro. edik guri aro ma pedot dinei aro luo gombi dukke norogot buk gora puribo, tara jormo dukko. Iyen otikkorom guri no pari, iyen jormo duk. Iyen je mui jane jormo no ong ar puro pedot jana pore. Gome dale hole Jogasiddhi Bhante hole ba. Sele do laj gore ba oi. Hundi icche hode bekkune, ei se pottan udi. Oni no? Tahole aro eja puribo de no? Aro sidikke dukko pa puribo de no? Ei siyan hubo hubo ontorot pudi udile tare hoide jormo dukko. Iyan jormo ole je duk, ma pedot thana, ta hole nang sumi eja pocche, ek dagi ba sijar guri ejon de ai. Tahole jara jara ecche, tara de pher pher ni ecche, king gore ba jagadi. Tahole laje bani, ei sitte ole siyan jodi buji di, edikke duk, osuji podatto di mui ar jormo no ong ar ba, ei gorone, ei somosto guri hole, dittinca anupagamma silava dassena sampanno kamesu vinaya yada, na jattung gabbhaseyyaṃ punarettiti. Ei siyan jokke bele bujibak, sommek ditti protiponna obak. Tara te ditti sompunno nei, sommek ditti sompunno nei, tara babibakke, ami jedikke jormo nei, ar pithibit ena punorai ma pedot no jorminei, tara Brahmo logottun, ebong Sotapatti onagami onei, Brahmo logottun tara nirban sakkat goron. Ei se koroniyo sutro bo, ei je baji. Te siyan olode tirthankar, ei siyan olode siyot thajeba, dittinca anupagamma silava dassena sampanno. Hotte sommek ditti sompunno siloban, proggaban, ebong ki tara margo labi oyon, sibe hotte ar punorai pithibit ebong ki hono gabbhaseyyaṃ ortho ma pedo bidire no soman, ei tara dukko mukti obar. Te sitte olode ei siyan pranpone chesta goron. Te sitte tomaro jehetu sidikke margo ba sotto lab obatte, te jebabe guri pranpone chesta goror, tumi ikko sob chaite sebade guruttopurno. Mo hodani sunona boro hoda noi, more lagat pana boro hoda noi, more ecche tumi osto porikkar bojana boro hoda noi. Tar porotte ikko olode sob chaite proyojon hi? Proyojonan olode tumi ecche hene beye beye gom o paro, nege nege gom o paro, gom hoda ho paro, gom jinissani sei paro, upokar guri paro, porombolare mongol ham guri paro, ar jahate adame paralliye, elakabasi, manob somajot jonmiye, ekebare beye dukke, ebong ki nijo hiye dukke, moitri soho sitto loi, edikke rete paro. Siyan gore tula puribo de monanot, jate hono porambola ama dara agat non, hono porambola dukko no.